Rom bung 6 chang 20. Hijeh chun natahsa lunggel a chonna dingin, natahsa thei chunga chonset vaipohsah hihel in. Rom bung 6 chang 20. Psalm number 51 chang 3, chang 2. Ka themmona koi in eisei thei na. Proverb bung 13 chang 13. Thu kasei na asah louva koipa chu achunga mun phatna hung ding, koiin thupi khohsah chu kipah in sang teitei ding ahi. Proverb bung 13 chang 13. Amen. Second Timothy bung 2 chang 22. Nangma vang golhang ngailung tuh lungngai a konin jam. Chule chonphatna tahsan lungmon. Chule lungthengsel a Pakai henga tao ho toh pumkhat hina hicheng chu hat ahi. Pathen phatthei boh tau. Jacob bung 4 chang 11 apat 12 chan. Ka sopite ho, kiseise to hih un, koi hile asopi seise a chu, ahilouleh asopi thu khola oimo a chu, dan thupeh seise a, dan thupeh khola oimo ahi. Ahin nangman dan thu chu nakhola na-oimo vangle, athu nitlou hilouva, athu tan joh nahi. Dan thu tana khat seh bou aume, ama chu huhhing thei jong, sumang thei jong ahi. Ahin nangma koi nahim, naheng nakoma thu natan chu. Jacob bung 4 chang 11, 12. Kipa um thei jingin. Bible chang isimpi doh ho jouse chunga kipa thu seiyun. Chule tua hi aban ichal diu hin, tua hi vahchoina isah doh pi diu, gollhang ho, pasal ho, amaho phat ipe taute. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Mipa chapa nei khel atam. Christa toh khalvai lai mang khom lou. Minu mi Paipa Jesu hung khangdong. O, kingaito phat hilou ham. O, khangdong khanghoi lai. Hat hoi lai, hat lai, hoi lai. Milim kihei bang hin, o, na nei sung hin. Na sempa geldoh jing jing. Hile, ahi hung kikhel ding. Hat lai, hoi lai jong che mang ding. Ahi noi, manga lou ding nang jong. O khangdong na hinkho hoi lai hin, na sempa geldoh jing jing in. O khangdong khanghoi lai. Hat hoi lai, hat lai, hoi lai. Milim kihei bang hin, o, na nei sung hin. Na sempa geldoh jing jing in. Krista toh hinkho toh khangdong. Minu, mipa, pacha khangdong. Pakai pa, kipachat o khangdong. Asempa ging jing khangdong ho chu, song mantam sanga manlu jo. O khangdong khanghoi lai. Hat hoi lai, hat lai, hoi lai. Milim kihei bang hin, o, na nei sung hin. Na sempa geldoh jing jing in. O khangdong khanghoi lai. Athem mama uvin, kipa um lheh jengin. Lungkham a chu ginchat sangin them lheh jeng uvin. Tua hi tilkhouna thu eiseipeh diu nungah Lalam. Hitabang pha na eipeh a Pa Pathen kathangvah in. Kong ahen o le Pa, eiho eisim o. Leiset na dinga sin. Leiset na dinga sin nom umlou pentah a jun, ijun u, eithitpeh uva, ibolmo u, eibolpeh u hi, eiho jong ikipa diu hin, Pathen thupeh ihi ti kagel in ahi. Keiho jong hi sinha, sinha ahi. Insung mite dinga sinha, sinha kahi ahi. Hitabang keiho imacha bol theilou. Ijun kibut tho, kai tho loi, pu tho loi, hitia neisin u hi kapachat hon in ahi e. Chule, iloite dinga kaga seinom chu, eihon imacha ibol thei pouvin, taona a ihat diu, jingkah lah a devotion ho ahi, pel le hel a ipan diu, taona tailou eihon ibol thei u umpon, Pathen a ihat jing diu, Pathen a ikipeh diu, ihinkho inei laiseuva hi Pathen a ikipeh doh diu ti achaina kahin sei e, keima phat chan tante. Kipa um lheh jengin, chomcha hijongle, ahin seidoh ho chu eiho dinga jong ikimelchih le chun chuchu apha, eiho dinga chu. Tamtah sei a ijui lou sanga khat le ni sei a ijui chu eiho dinga phapen ahin, kipa um lheh jengin. Tua hi phat ong in hon diu ahitai. Phat pha, phat mantam tah eipeh Upa Pathen masang thangvahna kahin pen. Tuni lha hi insung kikhop ni, insung kikhop ni ahin kapan nom jin ahinla, natoh hi lel phat le hung kivahsuh jou ji pon. Tuni lha jong chu hung lou, kihung louna sot tah jeh chun, nanu toh kahung vahsuh lhon ahin, kikhopna kahung lap in. Tilkhouna kiti le chate ho neokhat beh tilkhouna ga nei ding chu kanom in, hijeh a chu kahung dingdoh ahin kakipah in. Ni hung tai. Chate ho pachatna um thei uvin. Amit te khomu lou hi lang chutah le, achat thei lou ho jong leu chun. Tu hin houlimna chanu in jong ahin nei, kipa um lheh jeng in. Nakimansah dan ho, ijakai ho jouse hi, lungdam a um in, kipa um in. Hiche na chung chun ahin, Pathen thu a ikimansah nau hin nang ipi hijongle, mihem hina hin. Lunggel jong kibang lou, hindan jong kibang lou, imel jong kibang lou hijeh chun, jat chom cheh umkhom nahi jeh u hin, nakihetthem mama diu deium kasan. Hiche na bana chun, Pathen Bible theng khat gasim inge kati. Adam Eva mihouvin lungsat jong adamsah in, opoh leng lunga kihounan mi aphin lunghang e. Miching hon thu asei chan un hetna aum be jing in, mingol ten ngol thu jeng asei lou ui. Athuneipa na thu phatthei boh peh hen lang. Tujan a iga kitilkhouna diuva kadei chu opoh leng lunga thusei hi. Mi alungdam lai jong chu asuh lunghang sei hi ti hi. Kei, kaneo lai hin kapan ana sei ji. Lim le mel hi kikhel thei lou. Ilim hi kikhel thei lou ahi. Umchan, ahilou le osu kiti hi kikhel thei ahi, ati. Ipi ham onem hi va ham dan, ahilou le mi donbut dan, isanga lenjo donbut ding dan, ahilou le inu ipan eihou a hile ga hou ding dan, donbut ding dan ti hi. Hiche hi ipi ham pen kena dinga chu, pen kena anem mong mong ti jong chu um deh lou ahin, mihem ama hina a kona kampao dan hen lang ipi jong le hiche hi aman akikhel thei. Poh phot phot jeng, ahi chan lunghang jong hilou. Ahamna mi la poh phot phot jeng kiti ho jong chu iti ham ahinna ana um mong mong jeng ti jong chu hithei deh lou ahin. Mihem chu ilunggel a kon hin, hiche tobanga ham, ahilou le hiche tobanga donbut, hiche tobanga hi iloi ipai toh kihouna hihen lang, isanga lenjo ho hou dan jong. Hiche tobang hi kaman ding ahi, hitobanga aphai, iti pa hi, ichepi, ijah le, jah ahi jeng e. Pen ken mong mong a dinga chu um deh lou ahi, ti chu ahi. Ahinla ipi ti ding ham. Nem hiu hu jeng a. Ga kikhel jeng ti jong chu. Hilouvin, eu cha cha ahi, mihem lunggel inei ahin. Hiche lunggel neilou chu mingol kiti ahi. Lunggel nei thei, hiche aphan, hiche asen, ase le apha hetkhen theina gamgi nei thei chu, Christa a mi pengthah kiti chu, hiche chonset gamgi ikhen theinau. Kache talou ding ahi tia, hiche setna pa chu, aphat louna pa chu, hiche gamgi pa ihetnau pa hi mi pengthah kiti ahi. Mi pengthah te ho, Christa a hinkho thah a hing te ho chun, ijakai aphalou lampang hi, hiche ho jouse hi pailhah a, apha lampi a che kiti chu hinkho kikhel, ilunggel kikhel, hiche pa chu ahi. Tunin chate ho, naham dan u ahoi pon. Ahilou napu phot phot u na ipin ti hilou chu. Tunin iga kitilkhou hi a. Tabanga hamna, ahilou le pao chang lhah na hen na ipi jong le chu jouse. Christian hinkho a dinga chu naham pa chu nang nakihet ahi. Hiche tabang kaman pa hi ahoi pon, ahilou le mi khat hitia kaga hou ji hi, min lunghang eibahsah e, kei le lunghang hilou ti ikihet chen thei le, ijong chu ga khel a, onem tho pa hi Pathen chate ho hin umchan ding hi, alang kanchan ding hi jong le, setna lampi a kona, ikile heina lampi a kona chu hiche aphalou ihet ho jouse chu ilalhah le apha lampi a ikalson nau pa hi lhagao a dinga kalbi ahi, ti hi tujan a chate ho jouse kahin tilkhouna ahin. Ipi ham, Thangneo, Thangneo hi masang peh a chu kana het ahitan, Synod khop lai dunga kaga chena lasan apangin ahile. Khomu hih jongle chun, khomu hih jongleu chun, nang nahin, adang ho ahin, khomu lou ho ahin, chutah le Beben jong, Pathen vahchoi la, anu la choina ho bang ahin semin, lunggel giltah a hitabang hung semdoh thei hi kagel jin, ala sah ho kangai jin, ala sem asah uva kangai jin ahile, hitabang Pathen manchah ahilou le, hiche hi lungsunga kona ngaikhohna, gelkhohna, ahilou le pohnatna, ngaisangna anei jal a hitabang hung semdoh ahin, chutah le vahchoi la sa ho ahin. Hiche nao hi chu kale, chu Lalpu, Lina. Lina hin, tuni hin mi phah jou louna, mitcho um jongleu hen, mitcho jongleu hen, lhagao a mit naha jal uvin Pathen kathangvah in, kei lungneo lou hi, lungneo lou hi ling tileng, iti ti ding ham, mitcho kiti hi, khomuna um talou ahi jeh a chu, mitcho ho hi neokhat lungtah jep ma kahet in tin. Ahinla hijong chu hiti lou ding, lungtah lou ding ahin. Pathen in, hiche tabanga pen dol a chun mitcho um ing katin hijongleng, tuni a hi Pathen, nangma thilbol theina, ahilou le thilbol thahat, na ngailutna thugil kahetna, tuni a hi, tahsan mitcho jongleng, lhagao a mitvahna loupi tah neipeh jal in namin kathangvah e ti hi Pathen ithangvah ji ding kanom in, Fanny Crosby in, nang hung peng kit ding, tua hin kanu sunga kona hung peng kit ding hileng, mit hah in peng sanga chun, mitcho mama hung peng kit ding kanom e, kalhen ding ahi ti chu. Fanny Crosby hin na. Ajeh chu, amit achot vang a chun Pathen dihtah amu jeh chun Pathen ahetna giltah anei jeh chun tua min adongin, aloipan adongin, nang tuni hin, mitcho nahin tahsan namit acho in, van khopi nalhun teng ahile, Jesu, nahuhhingpu Jesu chu iti nahet ding ham? Aman nana het ding hinam, ahilouleh nangin nahet ding hinam, ti hin adoh lai hin aman lunggil tah a la ahin sem. Ken he jeng ding ken. Pakai kom kalhun teng le kahet jeng ding, akhut thing kalma a kamu teng le kahet ding ahi, ti la asem tang ahi. Tunin, ama mitcho a pen chu Pathen athangvah e. Mit hah ing katin hileng Pathen loupina ho hi, ahilouleh, Pathen a dinga hinna hi kakimu jou ding kagel pon. Tuni a mitcho a kapen jal a Pathen loupina tahsa a dinga khomu hih jongleng, lhagao a dinga kapa kahet jal in, kamit kaha jal in, ama kathangvah e ti hi thangvahna pe ahi. Tuni hin mi phajou hih jongleu chun, mi phajou hih jongleu hen, lhagao hinkho a dinga amit hah ho, ahilou achat thei ho, alhai thei ho, ahat lai ho, nakhel thei pa Pathen nathangvah ding, nasatah a Pathen a dinga hi, ma manchah thei a dinga hi, lasah jong them cheh cheh dinga, Pakai tuni hin lasah, tuni hin thildang bol theilou, lasah nangin talent neipeh ahin, hiche talent neipeh hi, nangma loupina a kajahdoh na dingin tia lasah themna jong hi, them cheh, them cheh dinga na, Pathen koma nakithum diu ti chu kaga sei ahin. Kipa umtah a chelai ahin, i Pau Pathen thuphon in kapahcha lei ahi, ati le, tuni hin apahcha lei chate ho jouse nahi. Hiche Pakai pahcha lei hi, Pakai mitvetna dinga, lhagao mite ho mitvetna dinga, napah u, ipah ho hi, ivahdohsah diu. Mite mu thei dinga ho, Pathen thilbol theina, Pathen in hitobanga kapahcha lei ati bangin, ahinnau, lhagao a ahinnau, amelpun u, amaisou, amihou dan u, ijakai ho jouse hi, Pathen chate hinau akilang e ti hi. Miten eisim thei diuva hi na. Tuni a hi, en thu kasei sanga chu, ichondan thu asei pa hi. Nasa jo, ichondan pa hi. Hiche hi Pathen in, lhagao a mu theilou a lhagao hing phenga eijih lut peh u ahin, masanga chu song phenga ana kijih, thu som ana kijih, ana jui u ahin. Hiche chu Jesu Christan tuni a hi, ilhagao hing phenga hi eijih peh u ahin, ichonnau, iumchan u, ikampau ho jouse a hi, Pakai na itohnau mite sim thei jing dinga, hinkho iman jing diu hi Pakai jal a, tujan a hi, napao Dinglal lhasam in katin hijongle, tuni jan phat a kahung kalson a, town thuphon, ahilouleh tilkouna phat hung um jeh a chun kahung dingdoh ahin, chomcha a, chate ho kakipah e, nabol thei nauva, thanom tah a, bolngai tah a napan uva, bu hon thei nahon uva, chutah le devotion, jingkah le devotion nabol a, ken devotion kahung chai teng le kahung le nanghon na kipat pan pan jiuvin. Laiya devotion nabol uvin. Devotion akichai teng le natoh ding cheh u nakihet nauva, natoh uva nabol thei cheh u nabol u hi. Fel tah a, thanom tah a. Ibol jouse hi thasen e, du a bol lou ding. Thanom tah a ibol jouse hi bol hi, Pathen natong kahi, chate koma, school nakai jong Pathen natong nahiuve, kati a kasei bang chun. Itoh jouse hi Pathen natoh, thanom tah a toh ding pa hi. Tuna kaga tilkhou na hinte, Pathen in ikitilkhouna ho jouse, chate ho jouse hin malam hinkho a dinga, nanu napa lunglhaina le kipana boldoh jing thei dingin chate ho jouse, Pathen in amau lampi hin puiyin, hinkho sotna napeuvin tin, nam sotna napeuvin tin, Pathen in naboh soh kei hen o. Chan chu chomcha kahoulimna hinte, kakipah e. Kipa umin, lha pha eipeu Pathen thangvahna ipe masa uvin, live a hin ve ho jouse jong nabonchauvin lha pha kahin pe nom in, chulai a hin kipa thusei khat umin, aban teng le taona ngaicha niseh a um ji hin, chu hi kagel a hile, tah phat ong phat le hin kiseidoh jiji le na, phante hi kagel in. Jinga pat in taona ngaicha um jongle kan phun ji le hitan. Tunia hi mi 30 langin live a insung maicham isem khompi uve ti chu insung mite ho koma kan sei nom in tin, Nu Chongneo Haokip hin, nikhat nilanga bu si jeh in kaha dammo e katia, taona ngaichat kahin thum chu Pathen in itaonau eilolhinpi uvin, kadamdom tan, kakipah uva le kasopite, kadam theng nadin neihin taokop uvo ti ahin sei, hiche chu kipa thu jong ana seikhom u hitin, chuteng le taona ngaicha dangdang ho jong, live a hin ve hon jong kiphalam lou hila nan, Na ngaichat dungjuiya nan sei uva ahile kan phondohpi jing ding tai ti chu kan hetsah ahi. Pathen mina biang khat beh. Thu khat beh seilou ding, la khat beh seilou ding chu kanom pon, la khat beh sah lou ding. Kei hi phatsah kang jao thei ji pon, ka phone number le nei call ji uva le, nei hetsah kahung ji ding ahi. Jesu nei kanom jo ji. Conductor pa koma jong phat kan kithum pon, nei ngaidam uvin lang. Nemboi Khongsai in asah Jesu nei kanom jo ti chun sa ni. A track chu amu thei thei nei hon pi bo, anei nei pon hon. Chule, imaicham u hi anom in na. Ahivangin koiham khat jong jao, tua nanu le pa hung jao. Mi het kha lou jong hung jao ding ahi. Min Bible chang asim teng le, ipi ham anu bangin ithip bet bet nu ve. Kilungtoh tah a numei hon lang, nungah gollhang ho ibonchauva hi kipa men iti ti diu. Min la sa a thun sim jong le. Tuh tah phatbehna neipi diu. Ita lunghang a mi toh kina tabangin ithip bet bet nu ve. Hiche hi maicham toh kilou lou, ikipa mo kai ta. I Bible chang sim ho jouse chu. Ipi ham akipa louva sim tabang jong pen. Hijeh chun, phatah tah a tukal uva mi hung jong le, imin ivetton theina diuva hinkho, ikipa nau chu ivetsah uva, naote hon. Umchan pha chu tana pan sei tabang a chu. Umchan pha chu iji um tin. Namu tauva? Namu tauva? Inte singte kasah jou hi eu le. Kasah kha. Jesu, Jesu. Chang tha. Apa jong chu ipi a jim lou la va, he nu. Iti kikopi do nam ti ka lung dong in. Kei la nilhah khat Christa dei lou te ka khum le. Ko li ni chup mo ka e so. Ka ga pa na, ta ka nga la mi, he jong ul so lo jo. La khum la la. A number one ka hi di dan. Ka thip dan dan chu. A ha dan ka sa ha ka he lo hin na. A ti mong mong in. A o la thupi in. A ka na na hin. Nungah la ho hi thupi kitol sai ta vin na. Ai, ha? Ai, gollhang la hung kipan in. A ha la kipan in ama chu. A chi la ding in koi ta vin na. Tilkhouna hi. Hita ha ba ma ne, hung kitol na hin tai pasal la kan pha kit dei dei. Conductor pa hi, angai ngai hung kiphot in tin na, hapta ding nai puin. Tai hung kitol suh ji vai ja chu. Tua jing lha le i dam u le, gollhang len na in na. A thei kham kham a loi te tilkhouna in man ding a na kigon tin. Vei che tau te ti che diu, jing che tau te che diu, sei sei bol diu he. Na len na. Na lunghang mo len. Tu la la na sa kit te ban la na sa ji de. U Chin to nang to Thangneo la na sa ji ji de. Ho bai mipi kikhopna. Kihon Pathen nai to thei sun sun o hin. Len na jing ha la tilkhouna nei ding. Jing ha nungah sese la sa di nei ding. Ne na bang. Nungah Ngaikim jong hung ji jin tin la sa nu pang ji jin tin. Amani hi mun khat a kimu la koima chan a hai lon lou na. Ama hi. Amani Upa Mangneo le Upa Thangsei chu het te jing na. Upa Mangneo le Upa Thangsei le Kim le Kim le ba kilo han. A kipum lo han ko la na ba liam ho ta. Upa Mangneo le Ngaikim le kilo, Upa Thangsei no le ka kilo a jing lo. Koi la no koima la hai lou. Ni khat ni restaurant a ni te ka ni hon na nungah khat ni nan mu han. Helai hung jing khat hin. Henu lam Pa Thangsei le Pa Mangneo ka mu. Henu lam va ro lam kiti ti ti. Ahi mo mo jo kilo dan dan hin na. A figure dim dim ma kilo. A o han jong kilo han hin. Chule, hapta kit lang na khun solo jong i pat diu ahi. Insunga lasa ngam lou jong dimset nalai uvin na. Lasa chang lasa ti jong i bol diu. Chule, seminar counseling i pat diu ahi, chu insunga hin ahilou lui pu ro gam tauvin na. Khatlam vet ti ho vel jong apan tauvin. Jana khatlam vet sese chu sajai ni da kikoi hin. Ajinei diu ana kihetdoh tauvin. Ajinei jou a akipah di loi, ajinei jou a aboi di loi ti le. Ahilou le. Khat pa kum 20 lhing ta, kum 17 le jinei le, pon akiti le. Alung u na boi ve na kum bou na sur ho mu na. Hijeh chu. Tui sa om so le va. Athimpu pa. Athimpu pa va na. Akivan sa sese khu khum da ka koi. Tui va le lo di tui sa khu khum de. So lo hi lo lo na bol le. Nute jan a panin message in panin. Nachate vei gin nasei chu. Kanu in alo. Alo kana thei chu poi. Kanu chu. An kan lo kana thei thei. Ini ka gel ma limu ka la kilom. Ana ngani jalo. La la ma tu nu yu ta ha me tu. Tu la ma i ba sa du lai ba ka le ka du tu. A khu ma chi no ka ti le, a khu ma chi chu. Kem lai kha ve na mu hi dan ni. Ai cha phit, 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 phit a ti ja, a kilom be se ti va. Ami ko le be mi ka ni o la ve o chi o jo ta be he cho. A ve che la ko to la thi thi mi. Pharat kan ti ka tong thei mang ja. A la vang ti to thei lo ta. Ana ha ni la la nu chu mi ho chu. Pi hi le na ma min ngailut le lungset lo hin. To dinga tao le hi tilkhou di min tun than jong na palen in. Tilkhouna na mangin. Na het na chu na le nup dan chu. A nem hi va kingailu ta im diu adei. So chu na kimelchih diu. Nanu napa tampi hin na tilkhou na taopi um jing e ti jong na haimil lou diuvin kan ti uvin. Live a damlou tampi taona ngai chong taopi utin. Adeh nanu thim, ikenga nanu thim jong damlou. Tun hospital a jon e ti kihe in napa nan sei napa sei boi in ama jong taona manpi utin. Ahilouleh amani adam hon lou a la ja hon lou la nom pon na le. Tujan adam theng a damsel a hung kile na dinga taona manpi diuvin kan temin. Chule ho cheng jong khat le khat kitaopi to tin chule Jangsi jong hung hal hung tou doh tan na. Pengthah khat ahin, kisemthah khat ahin na. Thil jouse hi abih abih hin nabon uva kasei nom pen chu. Hindan khel pa hin nabol diu ahi na. I umna mun toh Pathen thu toh kitoh hindan khel a nakhel diu kadei. Napa jang song thu thu jeng a kana akam ata thi thi jeng. Aman bu kimok ahin, ani apon jong in kisoppi ahin lamdan chu. Hichu chu nakitup lou tiu na nikhat nang e achen na lhum kei. Achu mi chapang ho tamjo chun e pa gim ho chu Daniel ha koi ha. Nang nasop chu na Daniel kam lou kah chu. Kakipah lheh jengin. An jong ane tapon Daniel in ana sop. Adang sese chu ken kasoppi kit in chuchu. Hichu hi nakihet diu. Min ngailu tah khat vese se najun le e asop mo jong. Praise the Lord nati uva boi Pathen phatthei naboh hen. He o Pathen phatthei naboh hen. Kei khu mu lou nei jan Pathen loupi te to khu. I kampau a so ngai. Kathei noi a ka la la yu na. Bai ma cha na jong se. Kita chu sei lou di che me. Nakilungset lou le sona se cha kina nakipan ding di ta ding. Acha hi ko bol le sona kani ro kam di. Ahing mo mo katha pan, katha chai che di. Ko jang si di di fal sa kakitha. Achi mo lhu lhu sa di vei di a pi sa mu li boi ni di chai na. Ama kihing hoi hoi chu. Neo pi di di hi achai le, asu ma di na tui di dan na ka khu bang ye chu. Ku kala phi na, pi hang di la da pi a tui di na. Min lo min ha ta ve ta ma. Thang neo le go go hi kisa sen kijo le khum oi, jang ki to la de. Ke di da la ma ni to ma ni. Asang pa di di, asa ke ni. Ke, ake la mi. Ake, ake. Asang pa, ake na sa le ke di so pa. Be be me le ama hi nem di cho na. Ama hi sa ko ma la mi na de di la. San pa le ja he mi. Ko ma ta na ka mo ta sa ko ma mi ki cho de cho na jim lo de. Thi thi mang ko a na kichai ta de ta. Ya bo na yo si kon na na kon ni. Thi thi ni na thi thi na tui mon. A kia ma ni ki bung so. Kon ni chom cha cha de ki lo na lo ni cho na. Ha ha lo ko nem de. Na. Ko me ya de na kon na ja ba. Mipi ni de. Me sai hiu jong na, u Ning la. U Ning vang hi. Het lou ho kicho sa. Het sa na cho ka se cho. Yu phul te te. Al nam ta. Het lou mi ho kicho sa nga lou na. Na ni. Ni ga nui mai mai hin. Anu min. Bible a insung nom chu van gam lai bin la sem pa na sem banga na. Bible a khun u khat u cha khat khat kihou thei chu. Tabanga vet nom um hitam tin na, lunghel um vet nom ga um ati. Ila Pakai in ho in vet nom jiu hin. Kipa mama ji. Ka kipah jin Pathen ka thangvah jin. Ka tha bei a, ka tha chol a. Ka lhahsam di teng le na ho sese kan mu ji teng le o. Ka chaten he nu ati chu ti dan a kei ka chau tham tin ka kigel jin. Ka lungthim a leng vai a ka genthei a lhepna tampi ka to ji teng le ka chate ka ti phat le. Na ho jal hin ka hai doh jin ka, na na ka kitilkhou ji ji ahi. Chapha, chanu pha, chapa pha, nungah gollhang hijat Pathen eipeh a. Kin genthei tah a ka vah jong Pakai in eivahpi kit nalai a. Tuni chan a cheng khat cheng ni hong le. Anchang jong hi ve tau no. Tu hapta chi pa chun bag gup hi anchang chang pot gup hi ka hom da in. Chang kula ka pu ka pu la kichai tan na pan chang hoi lang gei gam ta ma tin ka hom chai ta ka ti. Chang kihe lou a chang kula ka lu lam te. Amam lou ka abu ka ka hom lou lou ke le. Ni khat ni chun ni khat na hung in. Pot 10 ahung thah uvin. Ajing kit in Kenya Pa Thang, ka jol Pa Thang sei na, Thom pa ha. Aman gari an sol kit in, pot nga hung thah kit in. Ahile, Kaulek Khenphai a, Khongsai veng a kona hung jamdoh te, ka nu lam na. Aloinu chu kei toh min khat pu, ka pa Lin chanu, Kauching Khoneo le Kaulek Khen ahin. Amani hin, amo khu ipi kho kiti ta mo, akho khu. Ilanga Khaokon lang khu hi, amo khu hi. Ipi ga kiti, khu min u chu ka hai tai. Hiche ka u teni chun chang avo kit hon in. Hilai hin jan ni chun chilai veranda a hi pot 10 hi ahung thah kit. In pot gup hon kihom da, tu hapta sunga pot 20 le pot nga hung lhung. Khatvei u te, akidan dan na, ka lo hi, min chang an bo bo dang thah be be nalai ding. Hiche ho hin khatvei hi ahi pot nga le pot li kihi hi chu. Na, min pot li chu hapta ni, hapta thum lha khat ani lai ho chun ni thum a ini u chu he ti kha. Akikhi kit dan chu. Pathen phattheibohna le Pathen malsomna isim jou lou te. Ihet thei uva. Itna hon he pouvin khatvei ni jingkah he tama chu. Tui chohna ding jong kanei lou ahi. Ka go bat in. Ka sakhao chu ka ve le 20 ni non ho. Chu ka kipu in. I kati ta ding ti chu alou le. Pem khat hung um thut le. I kati tham ti chu mihing hina chun ka lung akham. Ahivang chun Pathen in alhacha te an sumon in jan ni le tunin i me chohna diu, i tui chohna diu na. Pathen hung thahpi kit ta chu, Pathen aphat dan dan chu. Hia chu tung ka chun sum thum a hung mong mong chu mi nga hi. Ka nei kham kham in, ka na hom in ei le, nilhah langa chun khat nung chu alhase thim in. Sum thum a kiong a 1000 bou nei pe atin. Nang seh seh nei poi hijat hi ka na hom mai tai ka tin. Ka ti khuti ham o ati. Khat chun tui chohna ding anei talou, neh ding anei talou. Amanu chu 2500 chu, tunia kanei lou a le an kangol diu ahitai ti phat a 2500 chu kape. Ajon Salbung a relief camp a kona agai khat, nupi khat natute Pulijang sot a nana chen khom. Ama chu ahung kit in. Amanu chu ivet le, vet le lam val pi asen 1600 chu kasuton chom khat nung chu kasimin. Achu kapen van tham khat toh kakipohsah le. Hiche jou chun khat ahung kit in. Hospital chena ding nei talou, genthei tuni hi lou, kalou neh lai atan tai, ati phat ama chu 1000 kape kit. Acham khat kanam kit le, haosapi khat ahung lhailut kit in, tuna bazar a nipui ding van neichohpeh ding. Amaho chu in chu crore lang asah hi, in asah lai. Achu nang crore la in sa ta kei koma sum nang thom kati le, anui jeh kei. Ahipoi imacha cha kati le kaboi tai van neichohpeh ding ahung ti kit. Kakimai le kasakhao kavet le 1000 chu anam kit in. Taona mi ho, mi 10 lang kataopi chu na. 1000 ham khat aum in chu ama chu kapedoh tan ahile. Nilhah chun kasakhao chu kichai tai. Hiche chu, kati chu, kasei kha lou Pathen loupina da kan sei. Hiche ho sese ni kilou lou Pathen in. Ache pedoh le lhase lou ta chu. Ihet uva. Hiti ahi jeh chu Pathen aphat apha eiho hi. Eidalha ngai pouvin. Ineh don isil chen diu aphat phat chan eingaitopi uvin. Hiche Pathen chu thangvah lou thei ipouve. Ti chu chule chate hon, thil akihop ma mi, thil akipem khat ti teng le engset lou ding. Kei bani imacha hi khat pi lou, ama chu napen, ama bani khat lou, ama ti hon nasei lou ding, sunga ki-elna jong najah lou ding. Pathen aphatsah dungjuiya kahop ma, nang number hung pha jong um ding, khat number hung pha, khat number hung pha jong um ding. Hicha chu kanun kei ngailu pon um dan chu na. Athi thim jong pa la la sam tan ding, neopin jong pa la la sam tan ding. Chongneikim jong pa la chi ding, aman ha kisem ding tu mai. Aha semdoh ding hi tao ding, Chongneikim ha sem ding. Ka ham lou jai dei lou lou chai la tan te ati. Khat in vang adei na, tu ta ding. Tu ta ding hin nam sepai a kasol khat pau hin adei. Tua vet to chana lungset le ni chu kei jong kakipapi. Chong, ka thingpi neo ve lou cha sam chu ve tang, ka Rani Mukherjee. Kei chu kahoi jong kati lou, kahoi poi jong kati lou. Kakipe jong kati lou, kakipa poi jong kati lou. Ama hin sunga, amo loi la na, chatpi le naote, ute va ai ja chu ne engset lou diu na. Ama chu pa la la kapui a, kisei da tan de na, neopi hu engset kit ding te. Ama la tuni chu bazar lang ai kai lou, ute ka sum um lou lai ja chu kachepi lou. Hia chu nabon uva kangailut soh kei, kalungset soh kei u. Napanna um soh kei kin kahe soh kei. Khatcha cha thase umlou, kilep umlou. Kidang kasa kakipa ji chu. Achate nakitah nau le nagunchu nau, naphat nau kamu ji teng le. Khatlam ve group ho tilou, nang sese phau. Khatlam kivet group ho vang hi kalungdam lou. Pathen thu pao lamkaina khat in na, abei ta kibei lou le. Chadon na di cha sum nei lou, bel khat le mana bel sum na kipe to ke. Ta chu le, nang pe ni a ding hin na. Hijongle chongcha nopna khat na. Totna nei le midang koma na sei son te na bol ta be le, ama totna bol mai mai bol hijongle. Tot ni only bol lou ding chu na, Pakai mina kipo e. Hiche chu hin kin kipa min, jin na lha ding sap tauvin. Tuni bonchauva ding le insunga ding le eiho jouse dingin. Na pa te ho hung vah luvin na pa, Pastor Mang na. Keiho ka nunga ka gon han va cha Sangpa kati ji, Pastor Mang Sangpa kati action team la keiho la Sangpi na hi. Acha Pastor Sangpa kana ti le. Na pa nin chu le na heta ve keiho ka nunga ka gon han lai va Pathen na kana toh khom mai ta. Ka lung asi ji. Na pa nin ho hi achul pu. Kei neo cha ka hin lai cha cha moi ti he gam ta. Ka pan ta lha lha va ta ken tu ka nei ta na moi a cha ke neo cha cha. Yo cha ke. Tai nom le da le he u ti de ta na kon va. He u ni ti so ke de. Kina mo he u ka na ti hin na. Kei ka senior pa da he u ti u ngai ta so. Anu le no hin he u ti na pa le no he u ti na. Acha mo cha ti te ei tu ti kibang ai da. Ya si mo. Hung kum lha lou lai le ei mu kit. Ta he. Hung kit lha lou lai chi nom kit ta. Kei na ta ba lai le la chi bu pan kai. A mo ta he. Ina jun na mai bu no so la lo e ta. A so, hijongle na pa te ho hi kipa min na tuni chana. Pathen na ka toh khom jing thei jing Pathen ka thangvah e. Ka kipana den pen hin. Lou langa um chapang ho jong taonan kamu tin, lekha sim ho jong, chung langa imu ho jong, avah chu ho jong, bon in taonan. Sa kihou. Doctor ding thing. Sa. Khat ni tai gamla um lai tai. Sa go la mu la nui, sa ki mu la nui, khat cha kap lou. Kam liang khat ka nei. Na la chu sa go lung chu, double bed a kichoi. Sagol amu phat na doi talou a. Khongsai chapa pung! Ai ti le. Sagol jouse jam ma. Ai ti le. Khut ti lunghan. Nai cha na hoi ta ve ti chu. Ka an ka kha dam kiti kisung ke chu. Bang la ka doi pung ati. Aba la ka na double bed la ka. Sa mu phat na tu buai ta, se ti khat chu. Gam liang khat jong kana le khat pai le khat sim ahin na. Liang mo ka mu lou le khat thim khat ka nei te. Ipi kiti ma, ipi kiti ma chi na ho. Ultimate na ho. Jingkah jong ka mu lou, jan jong le ka mu lou, akitho jong ka het lou. Po ma ka mu kha tho lou le khat sim khat jong ka nei. Ala chung langa hun khat ka nei kit uvin tai tho dam tho lou dam. Atho phat ka het thei ta pouvin na. Gari tol jil sa ding hung jan tu pa khat tunga kipat na. Driving jil sa ding kati la timing ka ve le 11 to 12 ke ta. Jana. Ajil ve le pung khat ti ho ve la ho nga ding ai. Ti cha le kihol lou le ka mu lou ding na. Ai ta hi, ipi ham, ka boi gam ta ve, tamjo hi, maicham ti jao te. Khat nu khun tu ang kiti le jingkah kong lo ka not na lai mai thei kit. Kong khat cha no, ni lum kia kong khun ni nga ne ti to ka not khat le nei kit. So no siang hi, anopna khat jong ahi na. Tujan in na pali ni tao ne nei ti jin tin kei jong. Ka tahsa jong achal he, ka lhasam he. Ipi vang chun tuni chun doctor pa jong dia in hitia natna chu ka nei poi. I guan na chun akifit ahi, akilal lha ti dan. Tang chu na nu neo te na, na pu kijen kah chun ka mut le nop dan dan chu ka hung khah don le na kijen chai chat u le. Hiche chu tahsa hi kichao mama jing ahi tah jeh hin na panpi nau na taonau ka ngai che. Chule i ministry u, i Pathen natoh nau nampi taona mun hi mi tampi in. Mi tampi in phatchomna le na, i nam a dinga damna soh a. Pakai natoh le Pakai program hi lolhin nam theina ding tao te ti chu taona ngaichat kan sei pai pai hintin, i bonchauva dinga taopehna, na pali in neipeh intin chu chu, tulai phat chaina hung hitan. Ni na tuna chate chu ka pon va din taona nei. Pathen janan. Pathen janan bonchan mitsing hiti vale. Taute. Van le lei asunga thil jouse hi, Hepa. Pathen dihtah nahi jeh in, aumlou a pat na hin semdoh Pathen nangma nahi in. Thil jouse chunga thunei vaihom jing ka Pathen, Pathen. He Pa, van lam a kileng sang hen lang, vannoi leiset hi kimu le tunin insung tampi a, He Pa, kana, kikhenna, thina a mi tampin toh intin. Hiche keu hilouvin He Pa, nei le neilou thu hilouvin tunin damna ngaichat jat in hospital mun khat jon intin. Tunin hiho cheng cheng chu Pa, laiya um jouse chunga hi hung lhung thei ahi. Hijongle midang sangin nei lungset un Pa. Ka insung uva thina te, kana te, hospital chana lhung louva nei koi jal uvin nangma ka thangvah ahi. Amen. Pa. Amen. Ka jan mangin jong kana mat poi tujan in. Pa, nangin pha nasah ahin. Ka tohkhompi evangelist nu lunggil sunga Pakai, nangin thu nasei in. He Pa, mi hijat thakhel a, na lhachanna nei tohsah jal in nangma ka thangvah ahi. Tunin Pa, hin ve temin, nangin talent neipeh u hi akibang poi Pa. Tunin ka sopi teni nupa talent napeh ahi Pa. Mite a insung in jong Pakai thei nom lou. A insung miten jong He Pa, sopi umpi a hung le, o, alungthim nom lou. Tunin hiche ka sopi ho, Pa, mi tobang lou, khenkhat te mitcho, khenkhat te che thei lou, chi chom chom te Pa. Hitobang ngailut theina nangin napeh ho jal in nangma ka thangvah ahi. He Pa, leiya nalen laiyin Matthew bung 10na chang 12 a, koi hile tuidap khon khat cha pe chan jong chun kipaman asan ding ahi nati. Tunin He Pa, ka sopi teni nupan Pa, hitobang insung mi ahilou midang ten Pakai sin nom lou ho, He Pa, nangin ngailut theina napeh a mi hijat le tuna mun chom chom a um te ho, He Pa, kei kikim lou jouse ngailut theina Pa, jun thih ding hile jun athih uva, ache uva hung le Pakai, kidah lou hela, o, ngailutna neitah a asom. Pakai, hitobang thilbol theina, hitobang ngailut theina ho tuni chana napeh jal in nangma ka thangvah ahi. Amen. Tunin He Pa, ka tohkhompi evangelist nu jong hi adam apoimo ahi. Lungset tah in He Pa, nangin o, atahsa chunga hatlouna te, damlouna te hung lhung ding ho hi, tunin na thilbol theina Pa, nangin ladoh peh jing in lang. O Lhagao Theng, na thilbol theina te ho chan napeh ho hi Pakai, lungset tah in nangin He Pa, ale jat som jat ja a nangin chan hin napeh be jing a, damlou te, chuteng le He Pa, o, mi banglou te ho asinna ahin, tunin Pakai, nangin nakithopi jing a phatthei naboh jing ding nakom ka taovin ahi. Tunin anupa cha hon in nangin damsot kum peh in lang. Tunin amani a pat na gouchan dinga napeh chate ho jong Pakai, hijeh chun amaho cheng cheng chate ho jong Pa, lungset tah in nangin damna te nangin napeh a, insunga hi nangma aluchang pen a nahung pan a, boina lungkhamna insunga hung lhung ding tampi te toh, He Pa, o, seiset japina tampi te ho hi ato teng le Pakai, o, ato nauva jong Pakai, He Pa, nangin thahatna dou jou theina thahatna te nangin napeh jing jing ding nakoma ka taovin ahi. Teng le laiya naote ho, sopi ho, He Pa, lungset tah in Pakai, nangin, o, umpi jing in lang, damna pe jing in lang, Hepa, O Pakai, amaho aumkhomnauva, Pa, nathu toh kitoh a hi hinkho hi amat jing theina diuvin, nitina achon ding dante ho nangin hil jing jing ding nakoma kataovin ahi. Tunin Pa, hilaiya um ho hi, aneh diu adon dingte ho, amat dingte ho Pakai, nangin hetpi jingin lang. Tunin alungset ding Pakai, nangin mi tampi pi nangin hinpe jing ding nakoma kataovin ahi. Hepa, amaban uva hinkho amatna diu jong keihon kahepouvin nangin nahe. Jemtia damlouna, jemtia boina lungkhamna te ato diu ama hile nathilbol theina lamangin lang. Hepa, amasang uva hin, O Pakai, achan chung uva hi lung-oi a, achan chung uva hi Pakai, O, kipah tah a hinkho amat uva, Pa, nangma hi akhatna a koi jing theina diuvin, Lhagao Theng in nangin achung uva hin, O, nangin umpi jinga, houpi jing ding nakoma kataovin ahi. Tujan program te Pakai, kamatnauva, nangma mutheilou kalah uva nalha in, boina te, lungkhamna te kato theiu diuva konin neichom khen un, kipah tah a hiche program kasem u hi neijosah tah jeh uvin nangma kathangvah ahi. Pa, jing nilhah a ding jong tohkhompi nu in, Pa, chan ahin hom in ahi. Chante ho jong amahon hung damsel cha, nangma toh kikhopna ahi. Hepa, tuni lhah banga hi kipah tah a nangin amat khom kit theina diu nangin hichan geiya hin puilut kit nalai dingin, nalhachapa in hatlou lhasam hijongleng, chonsetna kaum laitah uva eihung lhatdoh u ka Pakai u Jesu mina nakoma katao u ahi. Amen. Hung jot doh, lam jot ding khat um dong. La lam, bol u, bol u. Zai ro ta ti, ti, ti. Fashion show kichai ta. Catwalk. Christmas ho kikhen tauve, nabonchauvin mangpha uvo. Good night, sweet dream.